Wilijnŏ nocka. Było to we Wilijo, ździebko zetrwało, kej my se ze bracikiym wykulwitali sie ze naszyj Józefki. Niy, niy, coby my byli na sztajfnych szłapach, chocia deczko my tam przi wieczerzy szlukli, ino niy chcieli my sie ryć choćby sorōnie nikej te, co im było drab, kerzy sie wartko wyjali do szynki abo szołdry i do sznapsa, kerym ich zoł było już czuć, wtorzy capili gorzołōm. Tōmpali my sie tak pomaluśku kole płota ôd smyntorza przi Józefce, eknyli my sie na zegrōdki, a iże mieli my tyż ze sia gryfno halbecka, chcieli my sie zycnōńć kole lauby, kaj Józik Gmyrek do kupy ze starym Neumannym cichtowoł bryły, pulty cukrowe, jakosik inkszo gadzina. Sznuptychlōm ściepno jak ta kapka śniega ze gnŏtkōw, bo śniyg przi samych dźwiyrzach bōł ci już ôdszałflowany, blyndnōł jak fōnclōm, eźli bez cufal ftoś sie tam niy skukoł i już my mieli wlajzować rajn, kej ôroz słysza zachrapociało sztima. A co wos sam, gizdy pierōńskie, przywlykło? Wejrzołech sie na bracika, ale ôn ci przeca jakigo sznapsbarytona niy mŏ. Kuknōłech w lewo, kuknōłech we prawo, nikogo żech niy uwidzioł, no to żryja sie do lauby. Pytołech sie, ty ciarachu, co wos sam wlece, zasik bydziecie słepać ta gorzoła, jak zawdy przi szkacie, a niyskorzij to ino bydziecie sie wadzić, choby wos fto ze skōry ôdziyroł. Troszka ci mie to nerwo dopoloło, gawca sie już wylesiły naôbkoło, ale nic, niy widza, żodnego sam przi nos niy ma. Ustōń, Bogdan, przeca sōmś chcioł, coby my sie po pastyrce prziszli, bo sie przeca staryj strachŏsz i ta halbecka ôbalili. Przeca jŏ nic niy godōm, do pierōna, pado mi na to bracik. No nic, niy byda zważowoł, ino deptōm rajn. Niy gupiejcie, karlusy, niy tropcie sie, to jŏ, Kōnda, pies ôd Józka, coście zaboczyli, iże jŏ sam cołki czas wachuja? Ich, i gawca sie, a przi budzie zycniynty na ôgōnie Kōnda ôblizuje pycho i ślypiami przewraco i dalij ci prawi. Bōł sam tyn mōj gospodŏrz, wciepnōł mi do grōdka jakigosik flapsu i myśli, że to przi Wiliji styknie. Kej ôn sie sam sōm przidepto, to mu dopiyro rzykna, co ô nim tak na isto medykuja. Ździebko mi sie gupio zrobiło, iżech zaboczōł, co we Wilijo gadzina, krōm możno mojij staryj, godo ludzkim głosym i napocznōłech do niego ze inkszyj faski. A dyć sie, Kōnda, niy trop, niy staryj, przijdzie Józel, to ci co ze Wilije do garca wciepnie, a podwil co, mosz sam tyn kranc wusztu, kery my sie ze bracikiym na zagrycha pod mantlym przismyczyli. A kej już my sōm przi tym, to tyż dej tak Józkowi, cobyś tak chcioł pedzieć. No, no, tōż moga mu pedzieć, na tyn przikłŏd, co sam we tyj laubie, na tym szeslōngu, kery jego staro koza sam przitargać, ôna sama wyrobiała ze tym glacatym pampōniym, kej Gmyrek mioł szychta na noc, a jej kozoł te swoje briwy wachować, co to mieli ze flugu wrocać, abo... Dej pokōj, Kōnda, co go tam bydziesz awrygować, jeszcze go herszla chyci, abo i prasknie jakōmś kopyściōm we świynta i ôstuda gotowo. Pies napocznōł czkać tyn wōsz, kerych mu wciepnōł do budy, my zaś ich wartko, coby niy doczkać już tego Józka, wysłepali ta halpka, ale nōm jakoś niy za tela podłajziła. Możno to skuli tego psigo godaniŏ, pierōn wiy. Tyż my drab tyrali nazŏd do dōm, a sam już ôd proga moja staro i świekra ze pycholym na nos. Wy gizdy niozeckie, wy ôchyntole, jŏ zawdy tak sie medykowała, po jakimu cie durte sie ze ślypia blyndujōm cingym, fulosz choby naprany, a tyś na richtig zawdy bōł chycōny, zawdy ino deptoł do szrancku na balkōn, terozki dopiyro pokopiła, co tam mosz tam skukano gorzoła i zawdy ci tyż jakeś piwo. No co prowda, to prowda, jo richtig na zadku we szrancku za mojimi krauzami naforantowoł ech pora flaszeczek, to mi jeszcze tyn zwyk ôstoł ôd tyj trzecij wojny, ôd tego stanu wojennego, kej cowiek musioł naszczubić, co sie ino dało, coby ô suchym pysku niy łazić nynać. No ale fto ij to pedzioł, przecam sama by tego niy wysztudierowała. A dyć niy gorsz sie, dziubecku, jo tam ino trzimoł skuli grypy, lebo inkszego chorobska, abo kejby sam do ciebie, do cia, moja roztomyło, jakeś kamratki przilezli, abo co? Godōm i gryfnie sie pod fusiskym lachōm. A fto tyż ci to pokozoł? Przeca świekra niy je tako mōnter, coby sama to wypokopiła. A dyć to mi pedzioł tyn twōj basztard, kery niy poradzi sie doczkać, kej ci sam nazdo, jak mu bydziesz dalszy tyn stary futer ôd majzliny dowoł do jodła. Tego już niy chcioł słuchać. I wartko wleźli my ze bracikiym do małej izby, a chliki mieli już my we kabzi, te co to po tyj pastyrce, i ino żech starej pedzioł, coby nōm narychtowała coś do jodła. Bo chyciōł ci nos głōd, a i ta wyziōmbiono halbecka tyż we zocy miała pora talarkōw sinki, prawokōw i lisōwek we ôccie, abo co tam jeszcze. Ale Elza, niy dowajcie im tego jodła, bo jak zawdy napocznōm niyskorzij we nocy, kej już praksnōm do prykola pierdzielnik jak przeżgany luftbalōn. Zaskrzeczało coś ich za Andryja. Nic. Ino gizdowi byda musioł łeb ukryńcić, przeca tyn pierōński basztard niy dość, że z rańca nynać niy do, to jeszcze to rozki mi sam moja haźbietka bydzie bańtować. I to przi takich srogich świyntach, przi Wiliji. I bez tōż tyż latoś dowołech bez cołki rok pozōr, coby mi gadzina godōw nigej ôńskigo roka niy popśnioła. Ojgyn z Pniokōw.